Hey guys, mwaswa bwanji. Ya ine ndikufuna kuti ningothirako ndemanga kapena chani koma ku mfundo ya president athu amphawi Boni Kalindo ya lero mmamawa imene amayankhula kuti aya DPP pena pake akulakwisa chifukwa chani iwo akugawa kuti secretary general azikhala wapakati komanso treasurer azikhala wakumpoto pamenepo akulakwisa kwambiri akukhala ngati akupanga masanje koma convention yeniyeni wina aliyense azikhala kumene akufunira. Mfundo imeneja imene ndikuiona ngati Boni Kalindo pamene paja apala mfundo imeneja apala yoma blame DPP kuti ayi akamagawa mwachoncha akulakwisa chifukwa tikuziwa anthu ambiri masiku ano ukakhala ndi ana ako folo mitanda yomwe yasima iyi akumagawa wina mtanda waka azidya pa yekha akuziwa kuti ana akamagawa mwachoncha wina aliyense akadi akamaliza adya mokhuta ana aja akula mofanana kusiyana ndizoti kuwapasa chakudya malo amodzi then madyedwe ake kupezeka kuti wina wake ndi wakudya kwambiri nde adyaso chakudya cha anzake chija koma mmene anayipangira DPP komanso DPP ndi chipani chachikulu kwambiri nchoganiza bwino cha anthu oganiza bwino nawo kugawa kwachonchi monga ngati stronghold ya chipani cha DPP ili kumwera nde kunena kuti ayi wina aliyense mpando imene akuyifuna ndi zimene zikuchitika ku MCP kuti mipando yonse ikumapezeka kuti akumasankhidwa anthu okhaokha azikwanji koma DPP anakhala pasi kuona kuti pamene kuti tibalance chipani cha DPP mipando itizipanga kuti uwu uzikhala uku uwu uzikhala uku pasakhalenso kuti competition izikhala kumeneko kuonesa kuti chipani cha DPP kwina kulikonse chikumapezeka champhamvu njira yake ndi imeneyi koma zija kumanena kuti Boni Kalindo akumanena kuti pamenepo ikukhala ngati masanje ndi convention imeneyi munthu azisankha yekha ngati akufuna kuti secretary general ngati ni wakumwera chantani chipani china chilichonse chili ndi malamulo ngati iweyo sukufuna zimenezi ndi zimene ena akali kuchipani cha MCP kumene kumasankhana malo amodzi koma DPP strategy yake ndiyokukhulisa pena paliponse nde mfundo ya Boni Kalindo ya mmamawa mfundo imeneyi apana